a nobis iamque ob his tempore batuuntur. Rollic his pictos dictis et dicere quaeres. Quippe etenim, inquam, multa tibi iam fingere possunt, somniaque vitae rationes vertere possint. Fortuna usque aetoso mihi turbare timore, et merito nam si certam finem esse viderent, haerunt manum homines aliqua ratione valerent. Regio linibus atque minnis obsistebatur, nunc ratio nulla est restandi, nullas facultas, aeternas quondam foenas in morte timendunt. Ignoratur enim quae sit natura animae, nata sit an contra nascitibus insinietur. Et simul interea nobiscum morte dirempta, an tenebras orcibus habbetasque lacunas, an pecudes alias divinitus insinuet, sed tenuius ut noster cecinit Cyprinus Ammoneo. Detiluit esse Lycium ne perenni fronde coronam per gentis Italas hominum haec clara chloret, et si praeterea tamen esse Acherusia templa, hemmius aeterne sed bonis versus sedens. Cum neque permaneant animae neque corpora nostra, sed quae deam simulacra modis pellentia miriis undis sibi exhortant sempre fluerentis Homeri commemorat spes in lacrimas. Hem funerum